U posljednje 3 godine u poslijepodnevnim satima u mjesecu Ramazanu mostarskim Brankovcem širi se miris pravih somuna. Poslije rata Mostar je u potpunosti izgubio ovaj specijalitet, pa su ćevabdžinice somune naručivale iz Sarajeva. Dolaskom pekarskih majstora baš iz Sarajeva, danas se somuni iz Mostara šalju na područje cijele Hercegovine, a nerijetko idu baš i prema glavnom gradu naše zemlje. Somune inače potiču iz Turske, koji je izvor Turska, Indija, ali Turci su ga donijeli na ovim prostorima, znači Osmansko carstvo. Kako su oni dolazili, oni su uvijek doveli sa sobom i njihovi kuvari. I čovjek po prezimenu Somun je to proizvod pravio za vezire, za sultane, tako da je to ostalo Somun. A savršenstvo somuna leži u recepturi staroj 500 godina. Fehmi tvrdi da se ni danas baš ništa nije promijenilo. Znači ide kvas, voda, soli, brašno i to je ta njegova procedura. Normalno, znači ljubav prema tom proizvodu obavezna. A uz ljubav potrebna je i volja da se ručno mijese sastojci koji se kasnije ostavljaju na kvasanje. Za to vrijeme majstori lože vatru u specijalnoj peći. Cilj je da se postigne temperatura i do 500 stepeni Celzijusa. Somun se peče svega 45 sekundi, što ga razlikuje od pogačica ili lepina. Sve su to u biti pekarski proizvod, međutim Somun kao Somun ima svoje specifičnosti, znači ovdje što imamo u Hercegovini, znači to nije nijednoj blizini ovog proizvoda, znači da je bliže i u ukusu i sve tome, jer on sačinjava sa svoje 500 stepeni temperature koje se on peče, ostaje 2 kore i taj jedan poseban ukus u Ramazanu koji dodaje čurok od koji se na njemu posipa, isto i to je proizvod iz Turske koji najviše tamo se proizvodi, znači to je opet vezano jedno od drugim. A potražnja za ovim mostarskim somunima danas je izuzetno velika. Prave ćevabdžinice i restorani sa tradicionalnim specijalitetima svoju ponudu potpunju upravo Fehmijevim proizvodima. I ostali građani Mostara vrlo često kucaju na Fehmijeva vrata, pa na njegovim policama ne ostaje gotovo niti jedan somun. Mušterije inače čitava Hercegovina, pa čak vraćamo, neka sam iz Sarajeva slavo za Hercegovinu, za Mostar i vraćam do Konjica, do Jablanice i tako. Znači opet to tržište ima, znači hvala Bogu, osim Mostara i regije, znači čitava regija koristi onaj proizvod koji ide uz njega, znači koji ima restorane, ćevabdžije, oni svi koristi, a i komšije ovdje mještani dolaze, kupuju, pa uvijek pitaju odkad, dokad, kad će biti, neke misle da je samo u Ramazanu, tako da smo mi ovdje preko čitave godine i radimo i. Fehmi je jedini majstor za sarajevske somune u Hercegovini i kaže, problem je što niko neće da uči ovaj zanat. A pekarski zanat Fehmi je naučio u Sarajevu prije 18 godina. I za to vrijeme obučio je više od 30 pekara koji su danas uglavnom u Sarajevu, a on je pak Sarajevo zamijenio Mostarom, kojim, zahvaljujući baš Fehmiju, nakon dugog vremenskog perioda opet mirišu pravi somuni.